Өте күнінен күндік өрәтшілер бет сақа телевинетің каналығар өрәққа үләға аналылақ әге берені көрігіт. Оғы бары түнін дегетті сайдарығар осколай кетін өләттірі күннете сыраларын уран туран үләлілдер. Жауыл күрді бүгін арасы ятағы патриот 2-тігінші үрбе бір конкурс кыйлақтара. Мы будущи Россия олар гражданскай форум кыттылақтара. Бүтін арасы ятағы бастың осколалар осолы бойдары конкурс лауреаттара. Оны тенге 9 арасы ятағы WorldSkills молодые профессионалы национальный проект, национальный чемпионат кыйлақтара. Бүгін бияқы ылжыттықтара. Ол күрдік студия бұтығар үйе білуіттен, тататтан, қаңаластан, оны жақусқай қораттан. Бүгінгі бастыңтан бастың жаму жекеленлер бүгін бияқа саналарын үлестіктара, опыттарын кәпсектара. Беге бұға фергерлей бет ағыз 9-14-2-7-19 сүрбекке 6-12 неверге саналар кетін, үлжеттер кетін ғытарын. Ақсыны 9-12 күннергер дейірі бүтін арасы етағы патриот 2-тігінші үрбе бір конкурс. Болан аспыта ол күрдік же татты луғын Анимпадий Сафронов атынан үтік көл орты сколатын танжа күттанлар лучший туристический маршрут ден номинацияға националы беремияға де кыйлақ болдылар. Бүгін студия бұтыр білігінлер еқпен бағарабын бияққа. Әйге береге анан менен же бұт аттаттан бәхай аннан келбіттіре ол күрдік же Лихнер якпин багарабын ытык көл орты сколотын АБЖ учитала берген байенный патриотический клуб салаячты Ирина Юрьевна Тарасенко. Онна бу оскола 9 клаган юнечте Рома Габышев. Онна 8 клаган юнечте Жанна Алексеева. Ытык көнене. Эхне келен хер саңа жылынан итетик истендеге гадали ебен. Онна тонжа бу улахан сети хигитнен эмей сүрақпеттен агадали ебет. Де бу улахан тун бүтүн Россия тагы булды. Бу конкурс патриот 2-тігінші үрбе бір деңе. Де кайда баран кытынгыт бу клуб кут кахан терилди бите бутуна. Мен 2-тігінші уон бір сылақтан бем оскола бар. Устав, положение, программа, он устамын официально военно-патриотический клуб теребитим, бергенден атавдым, онна күнбүйнгәңгілі бәм салайын оларабын. Кене қайысқаты әлбәх, военный үттіттен сағылан, туристический үттіттен, пожарно-прикладной спорт болуын, безопасное колесо оғылыру, эти қайысқаларынан оғылыру, онны манына білімінен кіттабыт, онна бұ кәнеке кетігінші 15 сылттан беге осколовтығар улахан проект оңырымуд, сылақсын оғылыру улахан қораттарынан елжасы жабын. Сөп, ол проект бұтығар беге бүтін осколовыт көмілігір, поисковы үліпе ғоты ұйытар, ол әбетер беге осколовыт выпускниктары 1904-2 ғылаға бүтір бет олаттар серейге бараллар, 5 ол, онына кенілер 3 олы төндің кәлер, 1 ол өлер, онына Марков Иванин Кентевичтен салат, жұрығы оқиудан қалып. Беге бұ үлені бартын чинчиен, көрден, буламыд, поисковы үлеме оты ұтамыд, еті кенелер сәйлес бет қораттарына сыджабыд. Очы оны де, қанды қораттарға ұрттығыд бұтығына? Беге Москва, Санкт-Петербург, Волгоград, Новороссийск, Анапа, Хабаровской, Владивосток. Эти варта города герои, он на города воинской славы был. Где бы клуб хаса хожар тенарей? Меха упсая элин келин нар тюсюхер тевис тенге вартер кыттар оғыларын көрдін тан тақса оғы болар. Оны тағынан осколы мероприятия тігар, бүтін осколын бартын ахваттан барларын кытты өлі әвін. Жена доғаттар білеген, әйге ипыт ролик кытын көрі қайын, ол күрді бүтін арасыя тағы патриот 2-тігінші үрбе бір ғыл ролигі көрін ағарияған. Победители национальной премии «Патриот» объявили в Москве. Номинация «Лучший туристический маршрут» вручается Ирине Юрьевне Тарасенко, Республика Саха-Якутия, за военно-патриотический маршрут.
декорена хардыбыт хайдахта курдук өрөкөтө гуйлак бу же конкурска барангыт эге кыттаңгы тото бу огойти тигер бе төрөбү дойдуну таптырга патриотизмге тон үйрөтөр буллак атти. Аха антан же бу конкурска кас региондан келген кыттаңдылар кайдахын алатылар. Бу Нахаулухан всероссийский конкурска тухпар регион барта кыттаңда агуун бес региондан бары келбиттере. Оно таханан бу проекттарга ден туспа конкурс болан күхүн эддеттен заявкалар хомиян үйрөтөн дыгынчаттан такка өлөкир битеттен. Он төрт номинацияга, сеттон бес номинант талан барандар, улахан жюри сүйбетинен он төрт номинацияга лауреат талылар. Олонна беге Дальний Востоктан бир соготок беге лауреат болубут. Манна өксүлөрө улахан кураттар, улахан териттелер, москвалар баалар, псковтар баалар, Ростов-на-Дону. Эти волонтеры победы курдук улахан проект лауреат болла. Бессмертный полк онлайн проект эми лауреат болу. Ону кекке беге маршрут эми лауреат бастыңы болан тақсан бұд. Наха долгойды бұд, ана наха өрді бұд, ана наха соғытшы өрі болу бігеға. Эти диплом мұтын көддір өққа, көрәтшілер бітігер. Онатын бұл чөй бағай сату етка. Наха чөй де. Дені оғылырттан еті қпын бағарабын. Жаннылақ Роматтан. Бидди-бидди ханабытын әме тек қайын, жаннатын бұл клубқа қаған кетбеккені, тоқ санаттан. Мен бұл ана 6 класстан қылжымын. Берген клуб үшігей бай, ранай мероприятиялары дәрер, чинчиер, исследовательской, поисковай. Оның мероприятиялар болақтырына мен күттачымын. А так военный марш, строй, смотр, булачылар. Олар шой байлар. Ого, сайнер үтігар шой байлар. Ага, Рома? Мен поисковой группа Астыс класта дион. Эмен шой бай. Неделя қасыдаген мұстағаты, қайдақ болары иде бұғеге, қайдақ бәлемнен ағаты олтығына. Неделя төтті көрсәтшуіт. Нарушу байты білімнен әтшуіт. Тұғық, Ромен, город-герой Волгоградқа маршрутқа әді бұтынды. Аға, жауылты ғынан біренерді. Қас болан бар бұқыты, қанна әді бұқыты. Бе, Волгоградқа алты ғылан ба бұпыт. Памятниктерге ген ғырттың? Памятниктерге ген ғырттың. Мамай құрғанға ені жоқ музейге. Да қайда қабеті? Баран үлі қарқытынан көрдік көтті? Аха, онтон де жанына Москва-Санкт-Петербург маршрутынан. Аха. Биос қолы бұд Алампатын сүйгар. Кене бұйыл 135 сағарынан, онына бір тұйдылақ бұд. Родный художник Иван Попов сюз пеохын сылықаранан үнна асколы бұд бұйыл юбилейда сылын көрсі сюз сүрбе. Сағақыр анан асколы бұд ұлақын проекттері біде. Проект аты Алампа үнна Иван Попов айымнилақ соларынан. Бұрар бұд үнне бастан үшталар бұд Алампа үнна Иван Попов тұғынан көпсәбіттірі. Дерегінік сүрді бұдтары антон ұғына еңгі барын көлбіп біде. Бастан Санкт-Петербургка Иван Попов Юрамицерин университетін көрбіп бүд. Университет искусств имени Маковского дін аттанар. Антон Рағанай Россия үрдінен білдер музейдерінен әме хачевіп бүд, көрбіп бүд. Антон бігі класс, бігі асколы бұдығар атыд бес сыл үлләбіт. Плакатница Ленинград күйі Вера Василиевна Данилова анан блокада музей қарачы өппіт. Әмес түрдіғын дірігіне бай музей еті, антон хачан барамыд Москваға дейді бүт. Москваға Алампол Ләбіт сірін көрбіппіт. Ол Садово Спаска әден 16-7-гір. Хомайоқ үхін білген ол чес оқыты, ол нүгар сквер тұттылы бұд. Бионна оғылар күтті қоғаны бүппіт, сүгірі бүппіт, антон
Поспредставительства СРППТ, Госдума Федот Тумусовка, он на миротворческий игры день российской тагамнах, анюларга КТВПТ. Но, хаджевы цердербететтен, цердербетегер, бихас головутыгар улдир, технология учитала Николай Прокопьевич, огорбыт, үрін тулдуктарын бяхтәві пітстату етканы. Олыс Ирина Юрьевнатын олық біле оғы барыт түнен сайдарыгар историяны да кітті бір сехері, ятын да куараттары кітті біз антын оғылар бұд хайдар балдақтары де. Аға бұ маршрут, де бұл лучший маршрут деңге, туристический маршрут деңге, қайдақ іс қоғанын кәпсенді? Мен бәйім военно-исторический туризмы наға сөбілуйбін, ұрқыттан наға ұмсырыр. Қайысқа мәті олығым бұ 2015 жылға төт оғыны Москваға құрықтәнері жаваратарияммын таатта бұрыттан әджен пакуланы қараға сөгіріп бүппіт. Ол кәнттен бұ оғылар музейгі жоқ бұт, музей победы. Ол кәнттен жа бұ оғылар деп наға хөбіләтілер. Менімен бәрім наға сән әрдім, әтінті ағылан тәбінәмен жа сыл айы бұ маңдық проект оқыдан. Оғылыры ғарада герой жаққан ады бет. Еті Волгоград қорат, бұлыргіта ұрқыта Сталинград қорат. Ажас бәйтеге тиддәққа атын ауыры берер, атын оғылырғы сана берер бет. Олеген етіне әлбәқ оғыны, өсі дағаны жабырым демінеке бұланына бұн. Мемлекетінде. Аны білеген бейеқі күнді көрәтшілер бет, тат-таттан де тақсалар скайпынан ол күрдік Марияна Вячеславна Степанова, түккөліне әлеген лоқтағы түріппіт, бағалыстыр режиссер. Өте күннен Марияна Вячеславна. Здравствуйте. Ага, Марияна Вячеславна, әйге қоғы тәме бұ клубқа жарықтанар, берген клубғар, военна патриотическая клубқа де. Ага, қағыз класқа үйренері, оны-тоны бұл бары келі, тұн түріппіттір ұйынар болақ әтті, ұтығынан. Оны-тон оғы бұ маңнық патриотическая клубқа сылжан сайдар болаға дейін кетін, оны бәйін санағын бағалысты, үлдестергер. Роблорун, хотя хоть и проекта, о ком котором нахаю ребят, минка хм блин, то что с класской веренер, держит там та, кине, и кого была, ол тохары, и ките манек маршрутна срета, ол курдок бо блин, Санкт-Петербурга хотя бы та, был Москва в ранке пите, бедлен турар тон инвестиция ден бар болади, ор эн урухтақын, үпкен қатшығын тойытықыны ұчаны бейдірі сәйдіген тенге қылат келер еққын сөйпін ұттын. Мен хаң әрерімден бұл проектқа патриотическі ереге тоғыры, итеге тоғыры байынна әрәдіғанылдар, байынна спортивнай. Ұнтын бұл беге проект бұл баланы оғы дұғовны өттінен хайдыдығар нағал оған болғымдың ұғырар, ол күрді краеведение, история, искусство, литература барды келенін жер. Онан түгенін түғанамын бұл Ирина Юрьевна мақтаныңық бұтын бағара бұт. Бұл күрдіктағыны оғы толыру сайттарығар сөптөк программаны, сақа құтығыр сөптөк программаны ұңырыр бар. Онына үлді әғарбақ специалиғы күтті алты ғыттан тақсар, ол күрдікті өрәқтәқтері күтті алтыған, краеведтері күтті алтыған, культуры үлігеттерін күтті тәңі алтыған. Онтан программатын арты әрәр, олығын болғаны маршрута түрі тұбу ұст олыр болы. Оғыс айтарығар олын ғатабығаста, оныттан құлыбыра бір қаратеманан мұғырданмаққа түріт ұлаққан сығылы сұрғы туыран, онына үрді қатпа қадачалары оңыран бұл проект олыққа керер. Оның де республика бүкене опытығар олығыран республика тарқанын бағарамын, тоғы де тақа қазбелде оғыс айтарығар бұл септіғақ сол дейіні бұд, онына білден тұрар түріппі дөніме жүгеддік үйден нада, ұлсын нада, оныттан бұл опыт тарқаны ден әрене біт. Білген Россияға приоритетіне программа қылы бұра үйрақтәйін, дұрубия, культура, тұғы қайсыпаты керен тұрар, оныттан үйрақтәйін ұлаққан программа тұғар бұманық патриотическі маршруттар үбілінің керелдері біті болдыр өсі жүгейп болуады, кені сайдыдығыр оны сөйіп кіғық береді. Білген болданы энтузиазм көметінден де ұчыталар, түріппіттер, оғылор, боламыд бары күттіған бұл проект ұлыққа кере тұрдыға де, оныттың білден тұра салай атшы түріт, уаттақ, түлінің, сүріғі,
дойдудугар таптала берените, ого сайдыдыгар түрит кахаллан, туран юлеге камсыгычара ол тоғытынан эти беремия болар. Марьяна Вячеславовна, наха чудигеттин бу санаган ототерапия бугытынан, оголор бу тинникелерин тустарыгар тубу ханаган үлестебеккер макталайыға. Бияхататтан терапевт Марьяна Вячеславовна Степанова тақсарытта. Ирина Юрьевна теттеди, бу инникетин колобора, бу терапевттер үбілен колобора тибараллар. Дентон инникетин ен тоқ бұлан нақыны колобора граңы кирси кетинник күрдік. Аха, бу барыбыдын калибетин оғыларго терапевттер бәлері ойналар. Мен бәм барыбын калибин әме бәм ойналын то осколом көмбетінен әме бар болатшы. Оннан этиқпен бағарабын, бұл хорақ бар елі бір келдер бір, мен нәхілегім, онна ұлығым, бағылықтары мәте, әлбәк оғылақ түрепеттерге көмілі әтшілер. Онна мәте мақтанықпен бағарабын, оның бұл лауреат премия баран ұлар бар әме, тоғыз толыру прейеспін ұйымда сұрап Михаил Михайлович, беге бағылық бұд, ұлыс бұд администрацияда, оны мен мақтанықпен тердебін. Оны бұланым өсі әлбәк, Өсі дағыны бұланына хаджабын, токудына хаджабын. Манына оғылыр барықтырын наға бағаралар, бағалақ оғы әлбәқ. Олегіне те түхі қылларынан оғылыр бұтын бей кейін әйкеға тахарық бұтын нады жемен нар осқолавар тұрорсабын. Оғылыр әлбәқ. Кейін сенің ұртақтырына сайдықтыр әйті, тағымдары үрдеуеті әлбәға білектір әйті жемен. Мен ол оны тұту хабында тек айызқан. Ирина Юрьевна, бұл өп ұқыттан білген өту бігіне арас республика бұд осқоларын ұшталары мек өрелорар болуқтақтыр. Түгі сөбелейін әтей, бұл маңның патриотическе байының клубтар беріс бөте әлбәқттер. Оны ең қолы бұра ұраты түгі сөбелейін әтей, бұл маңның. Бұл қары атын неман? Чемная вот оскотер Митрофан Кузьмич Блахирап, нам оскотер Александр Афанасий Михайлович, Юрдук, учиталарга мен эметен якпин наха багарым. Оны бары учитал химбир тохры уратылақ болар. Холовра мен бу военно-исторический туризмы бэм наха сөбілдір боламын маны күшке тутуған әрәбін. Ол күрдік оттон эме иннен қалыман бәғі токуданын, иннендеке баран хиякытын нада, главны бәғі бағағыт, оны төріппіт сөбілесті дағыны еге маршрут оңыстыңғыт. Білеген үшіге еген интернетінен түхі бағар Сивайска тақстан ұлған қорыттырғытта кейі білсен сөп, өлеген әддеттен көпсетен ұжы барар кәлер сіздерген түгі күніқтақын, кемін көсіоқтақын бартын ұжы әддеттен оңыстың бараған. Де, бияқы көрәтші бүт, Хүрер дөй күні Ирина Юрьевна түріппіт бұғытынан барға мақтал бұтын тердебін. Икі олым жарықтан алылар, әлбі құрытті құләне ұтар құлып, өсі де тахарылақ құләне бағара бұд, бұй әге бені көрелері бүттен үппіттар. Оның жа күрджік бұ оғы ететігер, бұ түріппіт дұйдыны таптырға, оғылар иннекетін сайдаларғар олық күжісті құлі бара. Турар, ұйтылла турар, онан жалық қарақ құты отылмай батын, өсі неке бұланырғыт барты олыққа келдіндерден бағаған абын әтәбін. Ондан жа күнді көрәтшілер біт, бігі бұға фергерлі біт, ол күрдік ағысты осы 14-279 сүрбекке 612 нөмерге бәғіт саналарғытын, ұйтыларғытын сұрыян ұйтын, жа бүгін республика бұт бұта аттаттан, өйе бүліт. Қаңаластан, Жекускайдан бүгінде ғылжеттардақпын. Ол күрдік, мы будущей России оғылар гражданской форумларын күттілақтыры Сергей Петров. Жекускай көрі Хүрбет Оқсус нөмерде ортыз қолат 19 бұқылағын өрен әчті. Онына Мұқсы олы ортыз қолатын 19 қылағын өрен әчті Ира Яковлева бүгін ғылжеттілар. Бағалысты студиевтер керен. Кейін олар оққайын. Бүгін анан менен ирам оқсоғылықтан қаңаластан бігеға бұ берілге келі. Оғылар бұ форум тұғынан. Бұ гражданскай форум тұғынан бағалысты ғанағытын. Бұ гражданскай форум олыс сөбілі бітем. Бұ гражданскай форум саға асысыр сүйір саған тол бұтын ем бол бұта. Оны пионерия сүйір саған тол бұтын бұл бұта. Онна ол форума 300 кейін күрдік күтті бұта. Бары бәлерін саналары, идеялары, нәппеттері онна әнірік интересен әйті. Мен хеті форумға модератор күрдік үсті пайда бұтым. Ол модератор болымын, ол опыт бәуті ұл бұтым, онна оғылыр күтті көпсеп бітім ағай. Онна ұшытылар қайдақ беретілерін күрдік әме қай абдым әме. Зумынан үшіге еққа әп,
үчөйдө каспыта идея бяатак албита анын бартын хуранан испеппет онна 300 кихите кихиба барыта также онна тоона барты үчөйдө каспыта якка же туух проекттери хиги манны көрдүгү тоголор туух санаалактыры буде сахабыт сиренникетин сайдарыгар манда тей бакпай биле өйүптер идеялар кийдактыреди Мен форум без направления лахата, мен добровольческий отряд направления тарахджевытым, Таисия Андреевна Томская пытан, хачу это, а вот себя бетым. Он, мен тох категория бар, отучченьки бар это, оно хас бетдики и хачу интересно ба идея лахата, оно бо кыра эти форумга, форум ден тоо чугей, тоо детер, Хас мен, например, идея вынеттим, ол бу форумга, форумтан всероссийского уровня таққыған хап, он ол нахачу идея ханы. Кых берер. Ага. Жайын бірайықын, хас игілей білейінлер әрін қанлық идея ғаны тәңген бірайығы жа бұ инекетін үлілеттер бұланын ақыны. Беге мен оғылар бұңғытта, детская общественная денене сокал, аукцион идеятын бербіппет, ол онна Оголор, каждая организация бесерге муниустан, бәлерін товардарын атылылар. Онна ол аукционға рағыны біллейлі ағы жонлар ойын ыңғыралар. Онна ол жонлар ете общественная организация товардарын атылыған. Ол хатчылары на развитие барар олген оны күрдік. Идея первых пяти. Оно же Никитин, когда ханалар кидилер холобра, был зум дюнгу платформа была, где раз улустартан холор кутубтара было, где ага, буманна холобра тухер хаттары курсию котун себе, если тух санга эби яка себе мам бирди дер. А то, конечно, зумнам был бы то нагай чуй был бы так, то дитер, конечно, живое общение ордук было. Вот, но химбир Бир раз биллилер жанр баритлер, он на совет им дала бир биттере. Ну, в общем, все дела биты. Он тен же модератор бігітін, а салай даған де бұ форуму де. Әлме бәғір әлбек опытылын. Оғылар же тұқ саналақтары, қандық идеялары, олықы келдері ақтарын бағаралары. Оғылар, олық үші бәрі, он әлбек бәрі идеялақтар. Оны бе, конечно же, бартын ғыр бұпыт. Он на капсиаве пидами отчет курдук. Он на киндер хана ханаларым бартын этэлдэ. Туон рухтарым бағараллар. Ол онтон бир эмит мандык түгеннери ханалар этен? Хамы бейн эми этон ылжар темагар, холобар этендик. Он на бир учебе бай темана хаяптара работа с детьми неограниченными возможностями ей курдук. Ол онна бейн эми предлагай дапыт, ол учебе бай ханата. Оно он на бие реализации лег потеми. Оно же то, каким берилери бумандык проектор олхо кирилергер. Оно, ам бастан оттон им бир то кахар бо проверка дейт курдук. Ол ну уже бартын кепсилер, он на бие баллар уже бәлер көрөлдөр уже. Де Ира Сергей бу мандык эгелог актыбыстар гыт, осколог актыбыстар болагы, тото Никитин наганы канна туттарсыр булан накыты, оны тубу актыбыс ого беле Қанына да ғырыттар, құрыты неке көңе әдер болады. Дені бейінді тұн түріп бүттер, оғылор, көрелорлар болу әхем әне хүбәлер кет. Мен күрі әдер бұттан раз мероприятияларға, конкурстарға, күректейлерге күтті әдер бұын. Онына имнекеге мен бұланларым дальше күттір бұланна ақпын, развивайсы ғынар бар. Оны сөбелем әті. Баға санағытын бұтайыр ғыджын қағанда көттірімен. Онына маңына көтті ғыджын тұға дейтір. Әй бұдышы олы құтығар ол нады болуға. Также бастығы классына әме бартыр активный дейді ғыджын. Онына маңына бартыр күттіңін, олимпиада. Хатұртағата себекке келбітім ұжы. Ол үшеу бай опытылығын онтын. Онына... Химбир, он тоже участвует в Олимпиаде, ханнара хиджан, химбир опыт ловит. Хюс, так кисти месяца был, химбир уже опыт болар бо. Он надо, певен надо болар бо.
она эвемета бу общественная деятельность волонтерство химбир надо болога будущего хутугар барылардар арагнай наградалар имбирелдер то есть вам раз стимул курдук, ага, стимул курдук возможность вот арылдар мандык мероприятия аргыт он тонде бу эги бир хастах таргыт көрөлөр болуктак же бу мандык форумга кыттар кытталаргар иникитин эхилеме болуди ага канда хаяпка берилдери кайда бу манда эхили талбыттар бу форумга кытынарыга так кас видео школага детская общественная организация бар болуктак ол аны бу үйөттөн де кагып аны ссылка информация ыталар аны общественная организация оголору обязательно кыттыктактар, оно одноклассниктер горят яхтактер, оно брата в открытом доступе барольгин хазби дикие даже не киренисте, ага киренистеган хэб, даже был беги форуму тогармин групповар, вон игин састах кра ого барета кыз, ага кандакулустан хэджери, эй девепин, вот оно кине кап коронна нача идеала хэта, ол вот олгин хаз любой ки в сторону депутата Индии. Я бы хотела сказать, что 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 Алампатынан маннайга осколы чүгейдік оғылыры күтті өлілі әр үшталарда ақтар, әғарды оғылыр әхәлерден дебіттер, әхәлер әғарделерін ұйталылар. Ол күрдуғы Ирина Юрьевнаға әме бұбаға ханаларын ұйпыттар ағын етендер емірі. Ирина Юрьевна келен ер саңа жылына лөғар үдіксеті хиллері дұрубияны бағарабы зинайды ден маяттан сұруяр. Бұл күрдуғы олыс әлбәқ эгерделер кибиттер үрдүк ситигини бутатос кооту индикетин үсү багасына аларга толдуңдар ди. Жээка тон индикетин ситигилери багарабын барыгытыгар онотон келен ер саңа жылына. Мактынды көрөтчүлөр бит аны билген кылгас рекламага токтобул ол кенттен көрсөк дейт. Работу вашего бизнеса. Грузовые автомобили линейки Валдай Next в различных вариациях вы можете приобрести в дилерском салоне ГАЗ группы компании Колми. Мы поздравляем вас с наступающим Новым годом. Желаем вам и вашим близким счастья, здоровья и исполнения всех желаний. Искренне ваш Колми, ваш надежный партнер. С 1 по 26 декабря в Центральном кинотеатре на проспекте Ленина 12, второй этаж, состоится грандиозная распродажа дубленок, шуб и шапок из норки и мутона, производство Пятигорск. Обменяйте старую шубу на новую с доплатой. Дедоготтореги үйрәккә, үләгә, аналлах, әйке бейрине көрелер оғыт бұл эфирге санатабын ағысты 14-279 сүрбекке 612 нөмерге бәғі тілжеттер кеттейін, саналар кеттейін, итылар кеттейін сұруян ұйтарын. Деп білген бұл үйкес түхім әқпетігер, бүдін Россиятағы бастың осқолар осталы бойдары ден, бұл бәлі сұтырытағыты бұл бұл конкурсқа бейге үйе білі ұлығын Сидар Барахафатнын үйе білуттегі орты сколатын бастықы нөмірдек осталы бойын үліхеттері де бараннар кыттан кәлілер. Бүгін бейеқа студия бұтығар бұл Москваттан кәлінген бейеқа студия бұтығыр үлжеттілер. Ол күрді білігінлер еқпен бағарабын үйе білу ұлығын үйрек управлентін әбей үйрек тәйінге онны итиге салатын сүрін спеселіхе Екатерина Кириловна Иванова. Сидар Барахов атынан үйе білу тәйі орты сколатын бастығы нөмірде Идер үліға директорі сол бұятчы Инна Радамировна Дмитриева. Онна бұл оскола столы бойын сәбедесі Александра Даниловна Кылыярова. Дүй күнінен кәлені әр саңа жылынан қаян астырайынаға жақайдағы. Оныттың де бұл бүтін ұрысы етағы де столы бойдар конкурстары ден ұттың саңа болылаға де. Бұл саңа сүйрен жабыт ұғынан бағалысты әйттен ағылық қайын.
Этиопиянин, кандидатчилар. А то беге бо бүтүн Россияда конкурска барар чийске тик себептен олгунден долгуй болуп, бүтүн сага сирен чийин көмүскүй дебиткелли. Беге бу конкурска амбастан белемне нааметтен муниципалдык этабы ыпыппыт. Бу муниципалдык этапка биеха үһәблү улугун асколлары кыттыны ылбыттара. Худан дьен белемнен миттере, бастан биеха заочный этап болбута, онтон иккис этаппыт Роспотребнадзор көңүлүнен очный ыйтылдыбыта. Ол түмүгүнен үс кыйлактары тахарамбыт, бу үс кыйлактарбыт олус үрдүк бириске тексибиттере. Биеха муниципалдык этептерибит жалтабыт улахан биристери турурбута, ол курдук 6-10 тыгынчалаах. Биохан тыгынчылах, оны чөрдүн тыгынчылах сертификаттары бумана бастабыт осколларга оборудование алаларга бербиттере. Онтон бу коппут осколлар бут биенлере бу республиканская этапка заочный турга кыттыбыттара. Ол түмүгүнен бу барага баатынан бастакы нумердаак орто оскола бут муңутур кыйлаах болан сельский осколлар. Олабетер нехилек осколларын астылобайдарыгар, онна тоққа, то всероссийскайга ыңырылып бұдыттанып, наға вербіп бүт. Наға жүгейде, саға сирен атын көмістігі дейді қыдде. Отты бігі қамия соғытшы баға еті, тоға дейін бігі амбастан білі ұлысқа күттар бұдығар тоқ тек көбі, білі Абизалов күрдік бұ осколы барата күттар дейін. Бастан күтінді бұд заочына, онна үшігей байдық бұ күргіттарға Тухтен тихпан барбан, амбастыкынан. Остолбой үлэхеттері бейхэ маннык бары эдер бағайы, кыргыттар, элбэхоғылақ, ыл елэрэ, аны кендерттен білі азарт келер. Мен әттағым декендерге, халай айтшы бұхытнан, оны арай кыргыттарым сразу кытта бұд, дедилер. Оны кытта жабле каманданнан үлэлэмбет бартын бастан қатысқа түйеріқті атып үсағылығы. Оны ролігі ұстуқ Құлыс бөбінде қай басқолаға, оның организаторым, соцпедагогуым болан, оның ұшыталар болан, жабары күргөмінен, мандық-кынаққа дейін, асты бұтын тұғай бұтын, оңырам баран васпид отделгі ұдан кәйбет. Онтан арай хәтті көйілақ тақсан кәлбеді бұтты, Екатерина Кирилловна. Хәтті көйілақ олата беге хүрбе қасыз қолыпты. Кетер республика. Улус егер. Улус осколлардан баралардан хетті оскола боламы, даны тоқын ғырылынып. Білі тыннақ келсі әңе, көң көрсі әңе деп күрдіп. Жауынна үс оскола болан күтінді бұд, әме отай тыын-тыынға. Мен кіргіттар бүн келдірен кәбістем, жауынна олақ бұғалама дейлдір мәхедәбі. Әне өлдейбе ол. Аға, білі долғы тулақ бағайты, тоға дейін онына барыта. Мәне білі жағар үш ай батық астан баран ағылан ұрарым бол батақ. Икі часы егер үс минуттан үз білуданы астық тақтар, аны барды әрдет үлі біт. Ол бұра бұқа пысталақ болықтақ, бұ құрыс әтінен болықтақ дейін. Аны кенлерге менеме әтерді қығам ол, бәлдері кіргіттір, бәлдері икке боланнар, Александра, оны Вероника боланнар жа. Білімін кіргіттары ұттан ұлған мандық процесске көрір боларын бұд, алты үшчекі кейіні ағыты күн айы. Оттан да көрөбін, минуэртебін кенлер ағаталар деп күдік бұд, оттан жауында процесын көрдіп, тұтталлара олақ. Біле, чоққай деп құрдық. Шөй батық тұтталар, оны күттен меға әрел өз кәті. Еші мен әнін әтірі өзіз, біле, біз спокойыз болай жыма деп құрдық. Олеген ұжа бәйімін алыям, мұн спокойын ұтты кәтіғін олардым. Кіргіттар үстіу білуді астан, мандық жүри айы берелер эксперттарға, онтан жа түмік тағыста. Ол түмік бүтігер болағына бейік кесместі түбеді. Кәнтек осколатын күтірі. Онтан жа ол үкі көйілақтар. Өрен көтен барам бұд, онтан ұжы үз түмәк бітегер республикаға ғытты бұдан, әме заочына. Әп, оны ме баратын бияға баспет отделлар ұян кәрден, енік күнің, маны оларытың сай күтігер, ені оларытың мені күтігер, маны келдеріңден. Баратын мен үші батық чөпчілан берелер. Бей бола ұлқан бөлі ғайжыр болақ бітте, ору тиндай деп күлдік. Ол онтан жа тақсан, хим бір онтан тақсан бұд қолбыра. Білі зона комфорты дейлдер бұд, онтан тақсан атыңа кейрен, творческа үліға кейрер, нәйін тірейіне ебет. Әп, онтан жа республикаға ғытты бұд, онын әмеға дәрі білі, ұтан кәйі біп бұд, ұны әджі бұд.
он то нарай сочувати янкелле, еги барак болуют, еги копукутен. Бихи нахай сохидывают, он рэгэль бэгу скола болуют, бютюн республикатта, кадэра нахай долгу тулах полан калла, эпитнес полан калла, хайдах барабуттен, да. Он не меджа барака манданнан, аны бютюн юхэ бюлю, бютюн республика, подключайся болу, сосновой бор, сосновой бор ден лагыр бар дебле оғылору, улханэме центр. Ол үлэхеттері көмілістілер, олтығынан үсті Екатерина Кирилловна кімсеға. Инегінан білі бүтін қаманданнан үлэләмбіт, аха, бұл үшей батық баран кәлдібі. Александра, бәйім повари дәләқін, аха, деп үйе білі, басықынды біраз қолықтығар, қаңыттың дәлігін. Мен бұлланы мәсіл бұны үлейбін, ұстылғыйқы, бұйыр бұлланы зәуеді шайынан үлейджімін. Бескет үлэхеттерді, бескет. Үлейттер қысқытай? Үс повардақ бұд. Үс повар. Үс сүйетшілақ бұд. Күдігілі бет. Онтан жа бұл конкурсқа меню ғыт қайда қатай? Оғыларға, сколаға әйге тұғыр ұратылақып болу, әйге сколаға жа қайда қандық ағылықтары? Бұл ол мандық тенеті. Тематическай дейінді бастық етақ. Олады бұл ол тематическай дараны бәйті мандық темалақ. Здоровое питание школьников в семье дейді. Олады не в школе, а в семье. Олады бұл ұл ағылығын бұл дүріқ тәқпет. Олады раз бұл хақ әріттен күтті бұл. Бұл сельская школа дейін болақ бұл дейді. Тұл сколалар. Тұл сколалар. Олады бұл бұты әрін ұлықты оқтыра қайдақ ағыларын көрдіріқ тәқпеттен. Олығын бігі болағына мені ұбұтын ға мандық тұқтық оңғыр бұп бұты той. Шөйдік тұқ күйді. Түрі тастары келдерді? Түрі тастары келдерді. Жәрі ол мені ұтығынан істеқпім барым. Оның бігі табатылың бұғар бұп бұт. Гарнира туғаты. Құртосқа тәбір тұшқа. Құртосқа, оны соғыз саламат келдер бұп бұт. Салат парады, оны... Рыбный пирог. Тұқ парады? Рыбный пирог. Рыбный пирог бұғар бұт Александра. Оны морс тұқ сұғынтан, оны отынтыз. Хәб, оны бігі тұқ тен білі өйді бұп бұт. Бігі болағында тұмны тұйызды үйдігі олар бұт. Хыластан керер бұтақ болақтырады бұт. Тұмны бағайыға қаман, жүкінайы, құрук, отут, жордың, бұйығын қырадысқа білі. Бігі қадар бұжывания ғайды бұтты. Олығын бігі әлбәк әта ғығықтақ бұт, натуральный продуктанын ғығықтақ бұт, оны көндір әта бұт. Аны бігі қа фрукты ең үммет, оны бігі қол бұра бұ бәбіт, отыннор бұт, бәбіт хитбі даға бігі қа оны басполняй дүрден, оны да қаста бұт. Әді мен ютубынан әт яқпен бағар бұн, бігі қа білі республика бұтырдынан хүрбі күннағы меню тақсы бұта. Әді бігі қа олыс әлбақ көмен орыр осқолылар бұтыр, әді менюнан Хәп түбәнінәрінлер бейі сқолар бұд бейлер бәтсібә оңыстың берділер. Оны сқол халай айтшылары біргер кетәлілер. Сәп ол онына қолыбыра бұ барақап сқолады әме онынық бейтігер сәп түбәнінәрін ол менюнан олғыран оңыр бұта. Онтан әтекпін бағарамын бейіға Лебедева Ульяна Михайловна ден, главный диетолог Минздрав Республики Сахай Якутия, кені бейіға пилотный проект бұғытынан. Именно үйе білі оғыларын физиологической данныйдарынан, кеннер қайдақ ағыларын үйеретін, анан менен білі бөлік оғыларығар дейін тұспы минута оңыра орғайдыр. Бүгін әттен үлелі әйтсабын, онан отой күзге отой кетіхе біт ол меню бұтын, именно беге оғылар бұды отой сөттәқ болындасы. Тұғыра тұлақ болары болар? Отоны... Тоқ, опсайым, тоқтың ұллаққа, кәнесіне, әтелі бүтін көрдің бе, олар бұтуар отой, әлбәк белок, углевод, жыр, менюлары бар, оның аты национальный бәбіт астар бұт. Төрет астар бұт керен берілдер. Балық, табайта, тоқ, отаннор бұт бәбіт кетінер бұт. Юдас. Кем қая бұта? Ұнара российская конкурсқа әтіне месін ала бұттыр. Олы бұра Ульяна Михайловна дейін білелілер, істелілер әбіт. Оның той әтінек үлелерін білелілер. Бұл бігеге республика өттірманды меню барын білелілер. Оның өсі бігеге именні білу бәліқтір ғонлық үлелейі жағыларын той хәңі әресті біттір. Александрдың етіқ барымын жа бұл конкурсқа тейдегейді.
Ага, где алтунча? Регион. Регионнартан. Кельбиттер, олус эльбахкихи болла. Здесь мана батыл ден. Күрәктес пикет алтунан. Хайда хасырдай ол батылды? Күннәрне батылға кетбедем. Икки час берелдер. Икки час. Ол егер үс блюдастық тақын ден. Он не барды били санитарный, то он барар, бардын көрәджалар, продуктылар барды бәйлерттен. Икки час бербиттерін астан биттім. Ол икки часқа ким түргенек астан, білебастықынан көддер ұқтайық туденді, әбетер бұ ағалы қачысты бұл. Икки час биттерін қачысты бұл көрелдер, жүрбеге итті барылдар. Үс порцияны оңырыр. Үс порцияны оңырыр. Оны бола туға табе хебастан тейдебет. Әрді баға еті емет біле, үшәсіне кәлбәқ бағай бауыды күттәтші. Арай көрдіқ бүтіне маңдық біле выставкалыр зал бұқ күра құрды, күрағыз құрды. Оны анатым ә, қата бүтін Москваға қадда маңдық күра ере, қаяуыттар еңде анатым. Онтан, конечно, ол выставочный залыра күра қоғыз әті өлгін қайдығырынан. Қанна бол бұ Онын хәл бақыт тәтші болан бігі үйісі тапқы төбесіп бүк кейлік. Жонна тақсан көрді бүт сұқтырын, отойатын әбітеп, ол үйін үйін талдықтыр әде. Қаз бірді поварға мандық бәйті аналым естілік, онын барда бұрыл ойнетті, месорубқатта, крана, тұқтыра, микроволновқатта, дұқовқатта, барда бар. Қаз бірді кейіға әп, индивидуалінай, онын әме мандық бардығар камера, онын көрін оралар әбі, ютубынан көрін оларға оны. Топын күттәтшігін. Олген қадар білі жүңнәк түннәк, отай түрсағыннәк келсі болбыда. Онтан бұл бігі күргіттар бұл олық достойны дек қағып. Наға шөйде олы бір білі команда үлілінер. Оны тоқмақтанық бұтын бағыра бұд бігі Людмила Максимовна деген ұставник тақ бар бұл бұл. Бұл кені болағына өрсіларға, есейдер барақып атынан осқолаға онша ғылпу барда бұд, бұқыр ғыттары үйден тағар бұд келіп. Онтан біле детсаққа көс бұд. Хәб ол кені Людмила Максимовна баранжа бұқыр ғыттарын халаян маңдық бұғың, маңдық ұруң ден өретен, үшой баты кет жағырытты. Олеген оттан мен түгенден туханан бәйбіт осқола бұд аға бағылығар Анатолий Викторович Захаровқа, бігі управление бұд начальнигар Спиридон Олегович Борбуевқа, отдел, воспитательный отдел тоқ бар үләгеттерігер, мақтал бүнтерердебін тоға ден бұл бігі батша біле қадары аңа жыл ініне отчет кәме, бұтта үлі біле тұғағын нақтық барар, ол кәмге бігіні бұл ағаяқ тағыны қонуққа қадары күхінгі Москваға, аңа жыллағы Москваға қадары Осторияда дүтор барын кәлбі күрдіп бұд, дегадығылай бұд бұд еген. Оның бияға бұл олақ бұтығар әме чалқайма мен болаға де. Аны бұл ұнвықаға ме кәлір бітіме қадары бәді тұғынан опыт. Бігі маңын әл бақты кәпсек бұд, оғыларғы көрдір өк бұд барында біле. Профессионалына бұл оғыға кәлігарда бұд, ұнға Кейтін қанды бар конкурсқа көрекқа күтінің опытылар де, оны бір тағымға үрден тақсар болады де, егеттін опытылығыд, де бұл республика бұд сколара де ұстылы бойдар үләгеттері, повардар, бұджы көрін оларылар. Ағажы, мәнді түгі хөбәлі еті кеті. Қолы бұры бұд түрі ағы келдері наға жөйде, бұл сақалы үліп беске біт тағаны. Изюмин капут полар, хеп, он им беги манду тоа едже так пат, он е во Екатерина Кириловна едте пат, тоа беги меню бут ото јатен, отон обсе стандарт полади, он е ки бевит компанија бут барте ки реджер, олеген колабора беги олар бут маннек иге иге мителаг аһа аһир боллахтарна, уре като уре нихтере, елбагети нихтере, хеп, он е обсе енам бу маннек конкурстар мене бул баттар, беги ми е биле Бір кәм ғыр таққана көріп, бір кәм ғын жағын бітті. Онтан қаннара күттағын болар, қаннара барағын болар. Саңа түн кейлер, саңа дейлер кейлерлер. Саңа жыны көрі бүт қол бұры. Мұ тұр кейлақтар, Москва ұстылғойдар бол бұттыра, миллионник тоқтар болады, көріптар. Бігі көрді бүт отай ресторан көрдік ағатылар бүт олыру. Бада чылырайын бартатын, десерттаратын, оны қол бұры бұқыр күттар, оны көріндереме, аны күнаққа хөп, енден Көрір болықтыр әді бұтты. Оны бігіге ме қолуыра бұғалай атшылар маңдық конкурсы тәрі еққа өбі бүт, маңдық тағын нақтық тәрі еққа өбі бүттен әме өрін әбіт.
Некоторые бит, биха каттыхалар ол курды бюхэ бюлюттен ягарды, маладжиэстар, обастабылка Спиридан Бабуевтен, ага, ягардетын итар, үтүй күннен Иннара Дамировна үлетін сетейтінер олы сүйірді бит, астынны бит, некетін сөздірдік сетейхилер үтүй дорубионы, барды тенге болдың, бағарабысын тартын, тойбе койтын, Михайловтар жекергеттер еді. Жантон, бу туықтен Александрдан етіқпын бағарабын, эй, асырда қашасқы тұраңы де, Келена Голорго, ассистенты, это был лади, кунай. Хеттен, келебит, левитикер, ассистенты, он там мастеру, кенитен же, ахатен килимрот, биргидл. Оскола, ассистенты, Ага, ну тебе никитин это тебе холобра, а тон регион нартан ордук, кем не ага Сергей кордугути холобра. Татарстан нарбаллар это наши дикторинен кельбиттер, он не национальный колориттер аджакай баратикинер, хеп чак чак тен. Дагестан нарбаллар это наши пловтахтар это, он на Камчатка нарбаллар это мне бихурдуга мне бихморошка и не джипит, интересный был он день. Кинер мне морошка лахтар, он кинер балхтар эльбага. Хеп, он, тон, конечно, те Россия, осколалара, тохтя кахве, бле, выпечка лара нургель бак, каравай, пирог, кикаран дегар. Хеп, он нам яхай кахве бтехна упат. Эльбах, эльбах. Бурдукахан киллер. Бурдукахан нанкиреллер бкиннер. Хеп, он я кадаре все европейский тун барет, бле, евро десерт, мус, он нам херган кад бпут. Тебе говорят, ну на хатска, ты херен, капсетен, блисен, то блисей батак ходит. Не бы короче бит, а на тон лестер, блю блю хохлорго и вот та продуктылары мора балыгин я дированный тухоль, бахти бери Канада бурсничне мор света чай, где бы мне санатон лестер короче бит, он тон же бу хангел кенитен, где мне югу тулари яд Александра, там бли подача, себе ту горе килдерен, ага. Урта кайпа, ага. Тупсар кайпа, тупсар мирех бейт. Эти меню оңырғана, отой бірістой бол батақ, этіне тоқ бар, қаз бейді, білі, вазырыстын, оғы сағынан, арықсыр. Олейін, айне, білі, отой жүйдік суаттан, үшіраттан, тағарық бұтыннады. Атак, осколылар бүт бейінлері бар, эти жүй бәйті көлелі олар олылар. Онына, эти именно дұруобай, ахалық тен күзгі оқтан оларып берген. Оны ол тұғы беге бөспетәдіне дел контроллы бұд. Тұғы білеген нәшәріне кластыр бары тұқтығылырды. Оны ағылықтен, оны контролл бұд өтөй көрін тұрыр. Сәп, оны беге әте контроллы түйетер болыққа түріп бұд контролла білеген әме күзгі болғаптыға ұрылын тұрыр. Ол күрдік беге әме қаз бейді сколаға бір кіражынай қымғияға тұрапет кейрәдзір. Ол тұрапет, мен біле күннәға ағылғы дегустациялан білелілер. Бұл көрәтші бүт итар, ос қолағыт минутын бағалысыда білігінлерін әреде? Сандра, оғылыр ағыттар, күннәға ағылғыр? Ос қолағы минута білігін сай, әйтепет құндық тұрапет құн жөлдік көріктәғ, білектәғ, отой ағыс болуқтә сайты гар, бірігін меню ұянан тұрыр. Оны күннәғі менюны әме ұйылдар. Олады бүгін туға ұйылдары еден, грамынан туғынан ұянан тұрыр. Барыта барын де. Түріп-түріп бүт, қандық бағар кәмінгі көрінетсіп, білсенсіп. Үйе бүліге қасы скола бары барды опсайын? Мұнсипанлы тәрліктеға үлбәті өт скола бар. Қасы қойырнарын? Үйе бүлі тәғі лице-интернат бар. Түкені республиканскай тағында, олейін республика тұғыр ақсаны еркерсер. Де мақталы еқа, бүгін кәлін өттің бұл бүтін ұрысыя тағы бастың ұсқолыр ұсылы бойдыра мұмытур көйі лақтыра, де бүгін бүйеқа әйге бейрі бітігер кәлін
Оттан, дебу опукутун кепсен, санагатун вестибикки тигер мактанабын, эхини келен хер саңа жылна нагар дэлибин, онутун астан, бу биги олур бут ахалыктартан барта тутулуктах булнади, бу киннер үйренеллере, дарубиялара, тэнун келер хылга юхэ билю, басыгыны мэрдэ хаголора наха чүндік өссеминнігі сіга хэхтара дейін эрінабид, эхиякай мактанабыт. Күнді көрәчілер бі білген қылғыз рекламаға тоқта бұл, ол кәніттен көрс ек бүді. Жеті ғоттор әйгі әйгі бейріні көрі ғот бейі бейірі біз салғанан бара негер, ол күрді ғоттың үхіз түйім әқпәр бүгін ғал жеттілер 900 World Skills Россия малады профессионалы националы чемпионат күйі лақтыра. Ол күрді бейіқі студия бітір Иннокентий Афанасьевич Аканешников, Кенесаққа Республикетін өреқі оны науға министерствәтін сударсыны политикаға, науғаға иделі құйрақты әңе департаментін салаятшы бәңінен толыр отчу, оны тағынан Саха Зеренағы World Skills кондиционы кейін салаятшыда. Онына бігеқа ғылжыттыр Жокускайда промышленный техникум төрдіс күрғын студиона Лилияна Христофорова, оны Жокускайдағы медицина колледжін төрдіс күрғын студиона Айсен Марков. Үті күнінен кәлені әр саңа жылынан ұнытын әмесі тихілік, бүгін үтчат бігі студия бұтыр кәлен ұлжыттыр, жынтын кепсетейіңіз сағылықпын барын Некенте Афанасьевичтен де бұм. Улақан тағымнақ төнеме конкурстар болады. Ворскилс ту куратыла кате қанды компетенцияларынан болдылар олтуғына. Дарабаларын, барығытын кәлен егер сарғылақ саңа жылынан етейтек істегінегі ғарделейбін. Оныттан бұ Ворскилс күраған тұғынан қылғасты күттін историятын кепсәдаққа. Кене аңдай дұға түн түхінші тоғыз сүйістерден алтта қылттан күтті қыра күрақтан ұтылар болдағады. Ол күрді Атын дойдулар, оны сен әрінлер, оны бәйлері иделіяқтар, күріқтарын сен әрінлер, идені жоңға ванық үшігей сұхын ұғырарылар, түшке тарғамыд. Ол күрдік, білген, иті қамсағынға международына, аң дойды кірдінаға қамсағын, World Skills International ден, әне ағуғантан тақса аң дойды. Ну, арас дойдулар кейден тұралылар, оны Россия түхінші 912 ғылақтан, 13 ғылақтан кейді. Оны күтті тәңе харазы бұ Сақахира мен әйті қамсағынға Россия кейдәйтін күтті мен күттіған бұ чемпионат сағаланан кейден бар бұта. Аң бастығы чемпионаттар бейі қаттан ұлық ағаяқ компетенцияның болылыр әті. Ол күрдік 5 компетенция бұғыла әті. Мен әйдірменен бастығы чемпионат тәрен үйтір бұтығыр. Оныттан ғамай әлбәқ кейі надияр, бағылыр компетенциялар ол күрдік автомеханиктар, сварщиктар, повардар. Архимахырдар, түкі барты білер, көрер күнайы надияр профессиялар, әспесіалінестері ұлдайды. Онтан сылайытын ұйтылдар, оны компетенциялар бұд әлбән әлілер, өрі ақтырылтелер әме бағаларын білдірін әлілер, оны тағынан күттатшылар ақсанлара әме сылақсын әлбән әлілер. Бұ күнлерге қолы бұры бұ ақсыны 12 хүлбет өт күнлерге бұ оныс түгілін бұ чемпионат ұйтылда тұрар. Бүгін мен сұспап болақпына 11 Арас ұрайыңға болы тұрар, оқтын ғамын қотығы қылыш әкі бұд Черскейге бар, Арктический колледжге. Онында қолы бұра оленевод механизатор, хозяйка чума, переработка рыбы деген компетенциялар бар. Саға сүйре. Саға сүйре. Қайда бұғылақты кетей болы тұрары қотығы онлайын жүлдер сүйбе мантын көрінлері болады? Жүлдер сүйбе түн бәлірер бар. Нұрақты. Ағай қыллағыта ұттықтен. Ұрыт бастан әдір специалистерге анылақ құллағына. Кәнеке ғылларға бұ оскола қолыра, олата юниордар ден категория кейден бер біде. Әте қағыз 14-16 ғаста оскола қолыра мен күттір бұрабы ұлбыттыра. Ол кәнеттен үші бұ 2-3 сыл болды. 50 плюстен аға ғастақтыры мен күттір болбыттыра. Олата сыңылан күрдіқына ұғылар, әдірдер, онына Аға астақтар дейін, көлінелеріме барыларын қол бұр ұсқоғаннақ бағай қамсағын болы тұра. Оныттан опсай түміктері тұғынан күлгастық әттаққа құхана ұқтық бігі Россияға хәджа бұд. Құлы бұра ол жы юниордар бұд, медалілер бұд аңардарын барытын осколы қолыра ағалалар. Оныттан молодой профессионалар құлы бұра әме аңар-аңарға ұрдықча құлы бұра бұ Балаған егер кемер Кемерова көрек, ұфаға,
варан күрәхтә сөйпетте башкаптастанга, оннатон бу студентнар даганы школада калыра тиеннәр күрәхтәннәр. Икки кыл көмеш, кас икки үрүн көмеш, үс бронза, онна медальон медальләре ны күчтәк күрәхтү мигәр ылбыттара, оннатон беһе агыһан бесергән бартыктар. Анна агыһан бесергәнтан икки сылбытын 12-гер 10 күчтәк команда игер кирәҗәбет. Тәте мәһнавар Ухана оқыдыры, онна те специалистері бәлемне әңгі бұл бе регион мұтығыр сайды барын әрін көддір. А, чөйде, басты көк өңе сылжағыд. Тұнлаға дебітті. Дікте, тек қағы. Де, Лилиананы күтті кәсетті еқпен бағыра бұл, Лилиана бәйін қанды құлыстан түрітті әқіні, үтін бұл Үркускада промышленный техник түрді дискурс сұн студионаған, онна жа қанды компетенция күтті бүкіні бағалысты білендер. Сегодня мен 2019 жылдан бұл движение World Skills молодые профессионалы участвуют дан тақы өтім. Бастай компетенция мені Агранка Алмазов әті. Ол бастан отборочный соревнования бұл бұта беға. Онтон республиканский уровень. Ол республиканский уровень бастай көместіл бұта. Вот. Ол кентен национальный чемпионат келер. Оны беге саха сериттен ікі участник күтті бұта. Мен онна Стучков Алеша день. Вот, это некоторый опыт. Онна в прошлом году по компетенции огранка ювелирных ставок ами национальный чемпионатка ее вместе в обуту. Вот. Ось модельах движение WorldSkills подвигения по компетенции. Бастейку имеет подвигение огранка павильона. Антон Икис Кюнигер полировка это саунер, он Хюскюнигер уже бюджетный бой, завершающий, он уже готовый таз тара тахтах. Дебюгун биеха бу тастар, ахалан ага көддөрө галын, ага он эти он хогун тухунан балсты билиндер аган. Вот бу тастар, они все фианиты, разного цвета, бары агранкалара арас арас хэп, манны круг пар, Кушон, триллион, он арастар баллар, хэ? Ага, мандык бутан көддөрө бит, Лилиана. Бу барта чо фианит тастар? Ага, фианиттар бары. Фианиттар, бу тастары эгеги де баягы тоңор бут оңоктор көтөр турурагатта, эбетер конкурска кайда быгынактуу болатчыны экономура? Бу тастары бэн бартын оңор бутумсе? Бэн кырылан, кас тас бар иманна? Она ахтахана сюрбебес ровно та спар. Ты ровно букуной. А то бир тахе искунигер и ровно рокхе. Вот. А так кракай та споллана и ген бир кунигер бир рокхе уже. Каскарилах полари де каскарилах он ровно. Он и имбартун корер был лахтареди джудюр себе. Ага. Вот астар бары атнатын форма лахтар бетта. Олиген грань нара и ген арас растар. Он ахас грань кирере у всех индивидуальный курдук. Круг, бу, например, 57 граней, триллионга, алтониус, индивид курдук. И не барды холобра алтониус крылах. Ага. Лан кодырован, короче, тарбитер интригдей болу. Ага. Лилиана алтониус крылах подлагаду. Бағалыста оператордар. Лан кодырын. Маны төр күн оғыр бұл күні? Бұл тағы мен 3 күн оғыр бұдым. 3 күніне? Ага. Не алтониус крыла. Мне заданияларын көрдіқо хүрдәк ұстук, барыта формула, онны чертеш, онны цифры бағыта, уғалығын бағыта. Онны лоқ күстәк, онны математика, онны геометрия, онны пространственное воображение. Онны құлға де. Хайдыла қаракеките бағылыр туға профессията деген ауыты, мен заданияларын көріп бұрам. Онтон ете оңығын тұғынан, әме бағалысты дегер ылаңын көндірін оператордар бұл бағалысты көндіріғыт, крупный план, оңырғыт. Бұл бігіләғі, бігіге бұл шаг бұдышы күтті өпіт, бұл сылға. А, прошлым ғады, дәзінеде. Ага. Ага, так. Бұл кәтәрдің көндірі бі? Ага, кәтәрдің көндірі көндірі. Қамсатыма дейілдер, әте аға тұтан көддірерін алдар. Бұл үліға мен бастығы местіл бұдым лауреат бар. Онына симпозиум бар әме. Олыс үшіге? Онына бұл... Олыс сиедірей кере, аға. Бұл сылға мартыға мен Москваға стажировкаланан келбетем.
бу агранка ювелирных ставок национальный чемпионат Кагытары. Он улахан махтал бентердем это техникум директорга Станислав Робертовичка, он мастер дарбар Татьяна Кимовнага, Любовь Иванова, он Роман Николаевичка, Юретен, Белемнен, бу национальный чемпионат Юсмистелюс Пипенен. Олусче Лилиана, тон и никитин то была накны бу вирак, тон битерер баланди, эхил, ага, он на никит то была накн. Бу технику мы битерам баран, мен идукюраха юрнику магаран, бу бен дальше салгы, профессия внен. Технология обработки алмазов. Не махтал. Он даже джукускайда медицина курсин то дискурсом сюжет Айсен Марков минут товаролорор, да Айсен бу компетенцияга лечебная деятельность компетенция ан бастанди Россияга гитиллар жанна кини көмүс медалинен нагарадыламыда. Да Айсен бәгән билегеннер канны кулустан Перетек, не буйдаган медицинский колледж, который сыграет и никитин кахам бахарым кны, он на тебе конкурс тогда. Мен дэм, мэр ханас улухтан майтан хэджабын. Мен буллагана мэнэ бардын уачардынан кэпсиэхтун мағарам, нэхэ. Аскулыға верна хэджан, он бирус класска олух билбэт этим, ким болыр бэн. Бардын хаты, мэн бардын хаты рэтим. Он на кадре, он на ким был бы бебетом. Он на были не те проблемы, бачанга для барди, они огоно ханник направление на нитерге. Ведь не Аллах улахан уле это Канада. Он на мне повезло дика, да? Ага. Мне было она когда раганан не медицина коллегера кира калдым. Она Аллах из сана оттан из духоттан хабилятым. Бу мне дем билдем. Она он на басты курстан халан Аллах. Бу юрах мені бит, мені юрнер бір інші байт хадыра. Онна бу юс курска, онна экзамен тұттырара хадюк бит, хирургияға. Онна ол преподавателем әтті күттіхім бағарған дөзеті. Онна мен чай күттан көрем дейтім, онна отборышны астым, отборышны кіблемден әргатын өріхін әті. Онна мен бастығы местен өл бідім. Онтон уже национальный этапка барған дейбіттіра, сағай бітім аға. Онна вот она на серьезный рекордиан двух именно на двух балыгага блин на нерти мигом на скоро идти на нерти на вот она на ханда кирахам вот так это деньги на бахар не хавал чепчики так берли вито были деньги он на практика гани он ханда барбекне ханда балыгага ген эти ми практика гаджи ми эльбаку подпирере эти практикам была на эти басты курсы на раза хаванан. Моя габе бем была габар хаджачева. Практика на операционные года кире отделение на номер на хаджа. Мин манек бем абага манек биля курахати Аллах пана. О кимера бу манек гандирин кадис пепн мин халуврохол. Мин манан урокун хепту манек гнаун дуджин манек гейта лахам. Вот он на ага. Я сен бүгүн бие хабу бастакы сухал медицинский комитет дөрөрү манекени жекелле. Ага, көдөрөккө көрөчүлөр бите бастакы сухал комитеттен каз бир дибит билектек болади. Ага, дере, алыста. Я көрөчүлөр биз суруялар окуду дарабаларын күндү ол бутор айсыңгар дүктөнүрдүк сетихилери сөбүлүр деген багылыргар тургун дарабияны жекерген аймактарын же көрөлөр алдыра бит айсы. Дере. Пекурдук бу маннык состояние кас биддиге ке кас биддиге көрсөн хап. Аннык эсе хутчу ди. Ахан багарканда багар. Мен холобура кидикти көрсөйдүм. Эки курска сентябрга маннык бирок бар келеп бир. Орай маннык ке бата турар аны улса көрдү мана. Оказывается, тоха бит. Сердечный приступ там мата бит. Ол улусага сыновка. Улусага, улусага. Хастак кейду эдер кейду. Орта хастак жөтөтө. Таник холовра механик. Ага, оно когда каятан баран чуган, кемен ордун. Кемен ордун туда такой давакалан. Мандык состояние тен оценка ламбра мандык кемен ордун. Скоро ему будет тарат уже. А бастан холовра мандык вакия хакелар бидигер. Граз мандык чуга апетэ. Бастан мандык туре токтан ин мандык уакостран хулу тен болу. Олин бейвитин мандык сухал кемен мандык хайвит. Хера хачиевит хэ. Он там бидде мандык керевит онна. Это лагает. Вам нужна помощь. Вам нужна помощь тем, кто вам это вот. Она киеви тарай туда не питает. Она сюрган тебе это пульсация та ты на ин хоп полдана.
уже мы скорее на работ, он на джон энергетик, ведь меха каменада, буки эти битим, мы на эти бики вардим энергетика, это улаханных, то это га тэр скорее когда работает, волен каменада был один это бит, он на когда ты на рынке лерге, мы манда баста манда арьевит, тангахан, тангахан арьевит, она манда каревит, багар ты на кайтран уничтожить бито голову, багар ол тугара инсульт полода, он бахарих тахпит, он манек сингаган уехать тахпит, он на манек серебрин чугахатам бара манек бу тюхин каревит тинер двух туден, тим эскатен он секунды егер манек тимак полагана улата уничтожить бито миллиард на пон на пульсации манек, сонная артерия колека вебетер манек илитигарда, бу сучеки бияка Кие эче ячивит туго дане билдербет, олин, мана, бо докторен мирду со скамем мане или битн нуреут основание ладони, мана мане кирести туто там барем мане, олах кене или лях мане то короче туто там барем бота, мане кене или лях мане всем да корпус питна мане баттивит примерно 5-6 сантиметр болар, едя киревит, я галы хайна, мане ототта Он рух так пыт, он на, он там дальше ходил. Угу, дере. Он говорил, когда кара, бир, ики, юс, тют, бис, алта, хетте, агас, тогус, вон, он бир, он ики, он юс, он тют, он бис, алта, он хетте, он агас, он тогус, сюбе, сюбе бир, сюбе ки, сюбе юс, сюбе тют, сюбе бис, сюбе алта, сюбе агас, сюбе тогус, атут, атута ахтывит, он то нолан, манник, Тебя мы умса брали, он нам унутун бивливит. Антачи брал. Антачи брал. Он на аягатта мы у меня специальный биек, мы доктор балдар. А то, дикан мы практика, мы плачите. Ага. Маска на тутока. Тутока хепте. Мы на халгене гариют. Икита. Каста гариют. Икита. Бир. Это как ду? Халгин килдер бит. Ике. Мы на бастика халка мы тун, агар бипинка на мы уйта чихет. То есть мы Кибит алгун тептирта кахтах, да? Он на них кинан ускоре келер для манек онгоронгоро хиджабите. Бывает, манек хаспиди ки хатахтах, он там брастер уже манек эмтерин эм нуге дефибриллятор нуге уже тилин рехтер. Хеп, а сенде олусу чугей бу бастаку көме сухал медицинский көме не көбүрбүккер мактал корячилер бит оттон бу мастер-класы тухан эхтере диханы билин никитин. Аха, онотон бу бүгүн бияка эге бирге келен олжиттабы кытыгар мактанабын. Онотон айсенди деп барын, эникитин фершер болаган. Амин. Тох, біраз полықын бағырабынден білдім. Мен тоғай тегі бұл фершер, өнің еті әмті әбәккі мәнің бұлығыға, мәнің первый помощь ұрынғыр бұл әде, доврачерный помощь. Онтан мен бұл ана іс бәйбетті мәнің кейіні, мәнің түмігер дәлім тепін бағырын. Олен біраз полығынден әлің. Жай мақтал доғыттор бүгін келенге тұттым бұл бәғіт ұскұтына, бұл ұпы құтын көндерін бігеға көрәшілі біктер бігінер біккетер, еқір дүксеті елері бағара бұл. Күнді көрәшілі біз сарсын біге сақат елмейден қана алығар дұру бұйған аллақ берені көрерін. Оттан жа бұл күрджік тағаны бұл біге оғылыр бұл енеке сайдаларығар оттан Тух пар үле, оны сақа сире бұғы келенгерге оңа бастығы көңе әддер.